إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДоьалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 102-гӀа аят. Дала вайна ма-хаъара кхоьллина ду Шена Ӏибадата, Шена муьтӀахь хила. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джиннаш а, я адамаш а Шена Ӏибадат дарне бен. Дала дуьххьара джиннаш хӀунда олу? Дуьххьара Дала адамал хьалха джиннаш долу дела кхоьллина. Цу Ӏибадат бохург иза вай хьалха ма-аллара, иза АллахӀ бохург дар, ма де бохург дитар ду. Ткъа амма нагахь санна АллахӀ де бохург и деш вацахь, ма де бохург и дуьтуш вацахь, иза шайтӀан Ӏибадат деш хуьлу. Цхьа а шеко йоцуш, иза тӀагӀутан Ӏибадат деш хуьлу. Ӏибадат ша муьлххачу хьолехь хуьлу и деш, амма цо деш долу Ӏибадат я Далла тӀе дӀадоьдуш хуьлу, я шайтӀанна тӀе дӀадоьдуш хуьлу. И муха хуьлу аьлча, вай хьалха ма-аллара, и АллахӀана хила ма-везара муьтӀахь валахь, цо деш долу Ӏибадат иза АллахӀана ду. Амма нагахь санна цо иза АллахӀана Ӏеса валахь, иза муьтӀахь хилларг шайтӀа ду, хӀунда аьлча ахь мел деш долу вон хӀума, муьлхха ширк хуьлийла, керстанал хуьлийла иза, хьоьга и дойтуш дерг а, хьуна и хьоьхуш дерг а, хьуна и дуьйцуш дерг а, ахьа и дан лаам хьалабоккхуш дерг а иза иблис ду. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀара аят ша нусх дина ду аьлла, амма иштта делахь и дацахь а, шозза а, кхуьнан маьӀна ша чӀогӀа нийса а ду. Кхидолу аятий санна. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, اتقوا الله, шу АллахӀах кхерийла. АллахӀах кхерар иза хӀун ду аьлча, АллахӀа де бохург дар ду, ма де бохург дитар ду. ХӀинца цхьаволчо олу: со даг чохь цӀена ву аса ламаз ца дарх. Со даг чохь цӀена ву аса марха ца кхабарх. Аса цхьаллиг цхьаьна зе ца до, зулам ца до олу. Амма уггар доккха зулам и муьлхарг ду, уггар доккха зулам муьлхарг ду, иза Делаца накъост вар ду. Цул доккха цхьаллиг цхьа зулам дац. Цундела, масала, нахана цхьаллиг цхьа зулам ца деш, амма Делаца накъост веш волу стаг, нахана зулам деш, амма Делаца накъост ца веш волу стаг, цаьршиннах зуламхо мила ву аьлча, и Делаца накъост веш верг ву, нахана цо зе-зулам ца дахь. ХӀунда аьлча АллахӀа адам кхоьллина ду Шена Ӏибадат дан. Шена Ӏибадат дан АллахӀа кхоьллина ду адам, джиннаш а. Иштта массо а хӀума АллахӀан Ӏибадат деш ю, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, шена лаахь а, ца лаахь а, амма адам а цхьадерг АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу, важа а ца деш хуьлу. Доцца аьлча, и Делах кхерар Дала де бохург дитар ду, ма де бохург ца дитар ду. Ма де бохург Ӏаддитар ду. Нагахь санна ша Делах кхоьру бохуш волу стаг, амма еш Ӏамал йоцуш, цо деш дерг мунапикъал ду. Иза бакъ дац, цо еш ерг шалхо ю. Делах кхерар Дала де бохург дар ду, ма де бохург дитар ду. Ткъа уггар доккха зулам иза Делаца накъост вар ду, Далла Ӏеса хилар ду, Делаца керстанал дар ду. حق تقاته, шу Цуьнах кхера ма-деззара дуьззина кхерийла шу, аьлча, Дала шайна тӀедиллинчу кепара Ӏибадат дойла аша. Дала хьайна тӀедиллинчу кепара Ӏибадат дойла. Аьлча, ахь Ӏибадат хьайна луучу кепара дан йиш йолуш дац, масала, ламаз дан дезаш ду ахь гӀаьттина. ГӀаьттина ламаз дар цуьнан рукн ю. Амма суна охьахиъна дан лаьа. Я хьуна, масала, диъ ракат тӀедиллина ду, суна кхо ракат бен дан ца лаьа делкъа ламаз. И Ӏибадат хьайна луучу кепара деш дац ахь. Дала бохучу кепара, Делан дуьхьа, тӀаккха бен Ӏамал къобал яц. حق تقاته, и дан кхера ма-деззара кхерийла шу. Амма اتقوا الله ما استطعتم аьлла, цул тӀаьхьа кхин аят деана, хьайн ницкъ ма-ббу хьо кхерийла аьлла. Аьлча, масала, ламаз хьуна тӀедиллина ду гӀаьттина дар. Я марха хьуна тӀедиллина ду дан, кхаба мархи баттахь. Амма хьо гӀатталуш вацахь, я мархи баттахь хьо цӀахь вацахь, я хьо цомгуш валахь, хьуна кхин денош ду Дала делла. Цундела, ما استطعتم, хьайн ницкъ ма-ббу. Амма хьан ницкъ а болуш, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Иштта АллахӀан шен хьакъехь ду, наха хьаж дехкар шен дахарехь ца Ӏовза, Хьан тӀехь ду иза? Шен ницкъ болчунна циге ваха. Цундела Дала и тӀедехкина ду и фарданаш, амма шен ницкъ болчуьра уьш дичхьана и волуш волуш. Шен ницкъ болчуьра и фарзнаш дичхьана волуш волуш. Дан ца луш дерг Дала тӀедиллина дац, хӀунда аьлча: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». АллахӀа ша тӀе ца дуьллу адаманна цуьнгахь ницкъ ца кхочуш дерг. Цуьнга ницкъ болчулла бен Дала хьоьгара жоп тӀе йор дац. Масала, гӀатта ца велла ахь 5 Ӏийна ламаз дини, Дала ахь 5 гӀаьттина хӀунда ца дина аьлла, хьоьгара жоп тӀе йор дац. Кхечун гӀаьттина дина санна, хьан ламаз 5 Ӏаш ахь дина долу, иза цуьнан санна хьан къобал хир ду. ХӀунда аьлча хьайга далуш дерг и дина ахь. Эцу кепара, масала, хьайн цомгуш хилла ахь мархи баттахь марха ца кхаьбба, амма кхечо марха кхаьбба. Юха хьо тома веллина, ахь хьайн марха тӀекхаьбба. И хьан марха вукхун марха санна хир ду, хӀунда аьлча хьоьгахь ницкъ бацара и мархи баттахь и марха кхаба. Цундела «اتقوا الله ما استطعتم» аьлла, кхин аят дийна, хӀара аят дийначул тӀаьхьа, шу кхоьрийра АллахӀах шайн ницкъ ма бу. Доцца аьлча, АллахӀах хьо кхера везаш ву, АллахӀа бохург дан дезаш ду ахь, дита бохург дита дезаш ду ахь, хьайн ницкъ ма бу. Дита деза бохург хӀун ду? Масала, Дала хьарам йина ю хьуна хьакха. Дала хьарам дина ду хьуна къаьркъа, малар, елла хӀума. Амма Дала ша эцу аятехь ма-аллара, и бен кхин яа хӀума яцахь хьуна. И ца йиъча хьо леш валахьа, еза а ца езаш, «غير باغ ولا عاد», тӀех ца вуьйлуш, езаш а воцуш, хьо ца валлал ахь яа езаш ю. Хьуна цигахь важиб хир ду иза. Масала, хьакха ю, и хьакха бен кхин хьуна яа хӀума яц, и ца йиъча хьо леш ву. Хьуна цигахь и яар важиб хир ду. «تدرأ الكبرى بالصغرى», жима зеца доккха зе дӀатоттур ду ахь. Цундела меттахьа Дала хьарам йина хӀума яар важиб хуьлу хьуна. И ахкамаш шен цигахь хийцалуш хир ду. Цигахь муха хьо Делах кхерар хир ду. Я АллахӀ, хӀокху меттахь ахь суна хӀара магадах терра, ца валлала ас хӀара юур ю аьлла, ахь бисмиллахӀ аьлла, и яахьа, или яахьа, Дала ма-аллара, «غير باغ ولا عاد», еза а ца езаша, тӀех ца волуша, хьуна и яарна мела хир бу. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа кхидӀа хьайн дегӀ дала а ца далийтина, кхидӀа Ӏибадатан нийят хьан долун дела. Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله حق تقاته», шу кхоьрийра АллахӀах кхера ма-деззара. Аша АллахӀан Ӏибадат дойла дан ма-деззара, тӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш, шайн ницкъ ма бу, «ما استطعتم». «ولا تموتن», шу даллаленна ла ма лайла, «إلا وأنتم مسلمون». Шаьш бусалба а долуш бен, шаьш муслимунаш долуш бен, шаьш ислам динехь долуш бен ма лайла шу. ХӀунда аьлча ислам динехь волуш хьо велчий бенна, хьо декъала хуьлуш вац. Хьо вели, кхидӀа хьаеллуш неӀарш ю хьуна. Хьал муха ду аьлча, хьо вела, эццахь чекхдолуш дац. Хьо веллачул тӀаьхьа дӀадолалуш ду хӀума. Хьо веллачул тӀаьхьа дахар ду дӀадолалуш шолгӀа, амма цкъа а чекхдер доцуш. Цундела Дала боху и чӀагӀдина: «ولا تموتن», шу даллаленна ма лайла. «إلا وأنتم مسلمون», шаьш ислам динехь долуш бен, шаьш бусалба долуш бен. ХӀунда аьлча хьо веллачул тӀаьхьа и меттахь дӀадолалуш ду хьуна хьан дахар. Я ялсаманехь, я жоьжахати чохь хир долуш. КхоалгӀа меттиг яц шу. КхоалгӀа меттиг яц, я цигахь хир волуш, цхьа эрна арахь хьо ван а вайна лелар волуш меттиг яц хьуна. Я жоьжахати, я ялсамани бен хир йолуш яц хьуна. Цундела хьо кхера ма-веззара шех кхоьрийра, ша тӀедехкина долу омраш хьайн ницкъ ма бу ахь дойла, ша тӀедехкина долу нахьеш, хьарам дина долу хӀуманаш хьайн ницкъ ма бу хьо царах ларлойла. Ша магийна долчу агӀоре бен хьо царна тӀе а ма гӀойла, ша магийна долччуьра бен ша хьайна Ӏаддита, фарзаш Ӏадда а ма дитийла. Хьайна магийна долчун тӀех ма волийла. Хаийла хьуна, ша долу хӀума магош верг, ца магош верг ша бен воций. Аьлчи, вай хьалха ма-аллара, хӀума хьанал дан, и хьарам дан, и хьакъ дерг, и шен бакъо ерг АллахӀ бен вац. Нагахь санна вай цхьа хӀума хьанал ду, и хьарам ду, мегаш ду, мегаш дац бахахь, вай иза бух бало безаш бу цуьнан Къуръан чуьра я суннат чуьра. Я пайхамари, я цхьаллиг царна, Ӏалайхимуссалату вассалам, бакъо хилла яц, я йиш хилла яц шегара цхьа хӀума хьанал дан я хьарам дан. Нагахь санна цара цхьа хӀума хьанал ду я хьарам ду алахь, иза цара АллахӀегара аьлла ду. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Цо шегара цхьаллиг цхьа хӀума ма дацара олуш, я хьарам ду, я хьанал ду, я муьлхха хӀума, АллахӀегара шега вахья йиъначул тӀаьхьа бен. Аьлча, пайхамара мел аьлла долу хӀума, иза Дала аьлла дара. Дала цуьнга даийтина, хӀара дӀаала, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду аьлла. Дала чӀагӀдеш боху: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу данлан лаьнна ма лейла, шаьш бусалба долуш бен. Хьажал, Дала муха боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, тӀаккха Дала аят чекхдерзош боху: «ولا تموتن», хӀай ийман диллина долу нах. Шу ла ма лейла, шаьш бусалба долуш бен. Цо хӀун гойту? Тахана хьо ийман диллина хиларх, кхана хьо керста хила йиш йолуш ву. Цундела айхьа хӀинццехь диллина долу ийман ларделахь боху Дала. Айхьа хӀинццехь диллина долу ийман ларделахь хьо валлалц. Вай цундела сурат Фатихьа чохь муха олу? «أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم», олу вай. Тхо ахь де ахь, «أنعمت عليهم», айхьа ниӀмат дина болчарах. ФиӀлул мади хилла еана цигахь, яхана йолу хан еана цигахь. Аьлча, ахь ниӀмат делла болу пайхамарш, айхьа ниӀмат делла болу, царна тӀехӀиттина болу, шайн ийман диллина, эцу ийман чохь чекхбевлла, эцу ийманехь белла болу нах буй, царах делахь тхо олуш ду вай. Айхьа ниӀмат лочарах олуш дац вай. ХӀунда аьлча ахь тахана цо ниӀмат луш волу стаг, кхана иза ниӀмат цо цунна хадо там бу. Цундела Дала ниӀмат делла болу нах муьлш бу? Масала, сурат ГӀафир чохь вуьйцуш волу «رجل مؤمن» ву. Масала, сурат Ясин чохь вуьйцуш волу «رجل» ву. Дала «قيل ادخل الجنة», вало ялсамане гӀо аьлла цуьнга. Аьлча, иза бусалба хилла, Дала ниӀмат делла шен бусалба дин тӀехь велла. Вай хӀун боху? Царах делахь тхо тхан Дела боху. Цундела хӀокхо боху Дала хӀокху аят чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах. ТӀаккха боху дӀадерзош: «ولا تموتن», хӀай ийман диллина долу нах, «ولا تموتن», шу ма лейла, «إلا وأنتم مسلمون», шаьш бусалба долуш бен. Аьлча валар хьан карахь дац цхьа шеко йоцуш. Хьо миччахь хенахь вала йиш йолуш ву. ЦӀеххьана валар хьан догӀу, я догӀуш догӀу валар, бес-бесара, кеп-кепара. Амма хьо миччахь хенахь лийр ву, хьуна хьо маца лийр ву ца хаьа хьуна, цундела даиман хьайн ийман ларделахь бохург ду иза. Даиман хьайн ислам ларделахь. ХӀан, со хӀинца жима ву, кхана велча хьан дийр дара ас иза-м. ХӀан, хьуна ца хаьа хьуна хьо маца мел вехар ву, маца лийр ву. ЦӀеххьана ле хьуна. Мел могуш хиларх, мел жима хиларх ле хьуна, мел вехаш хиларх ле хьуна. И валар сацо йиш йолуш цхьа хӀума дац хьуна. «ولو كنتم في بروج مشيدة». Шу чӀагӀйина йолу хӀусамаш чохь хилча а, шуна тӀе валар догӀур долуш ду шуна. Малакул мавт, Ӏалайхиссалам, цунна дуьхьало я цхьаьллиг цхьаъ ма вац хьан хан тӀекхаьчча. Шиъ деана риваят ду цигахь, цхьаъ ворхӀазза тӀехӀутту, вукхунна пхоьазза тӀехӀутту аьлла. Валар. Малакул мавт. ТӀе а догӀий, хьан цӀе йоьшу цо, хьан хан йоьшу цо, хьан меттиг йоьшу цо, хьо мицахь вала везаш ву. Хьо вицлуш вац цунна цӀаьллиг цӀа, цӀа, цӀа. Цундела даиман валар карахь гуш хила деза, дагадоуьйтуш хила деза, хӀунда аьлча хьуна и дицдаларх цунна хьо вицлуш вац. Малакул мавт, Ӏалайхиссалам, я пхоьазза, я ворхӀазза тӀехӀуттуш ду. Хьан цӀе йоьшу цо, хьан тӀекхача езаш йолу хан йоьшу цо, хьан меттиг хьожий дӀадоьдуш ду иза. Хьо цунна вицлуш вац, и шен болх беш ду. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀана Ӏеса хуьлуш дац, Дала хӀара болх белахь аьлла, тӀебиллина бу цунна болх. Хьан болх, синош хьаэцар бу хьуна. И болх цо беш бу, бан ма-беззара. ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца боккхуш, я хӀан со кӀадделла, хӀан со хӀинца дог ца до, я суна дицделла бохуш долу хӀума малакул мавтий дац. Я цхьаьллиг цхьана маликий дац. Уьш даиман АллахӀа шайна тӀедиллинарг чекх ма даккха деззара чекхдоккхуш бу уьш. Цундела Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах! ТӀаккха боху Дала: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», шаьш бусалба долуш бен ма лейла шу. Цо хӀун гойту? «اتقوا الله», даиман хьо мел вехаш ву, тӀаккха юккъера аятал, юкъ метте чу доьлху вай. Хьо даиман АллахӀах кхералахь, хӀай ийман диллина волу стаг, хьо даиман АллахӀах кхералахь, АллахӀа хьарам динарг диталахь, АллахӀа де аьлларг кхочушделахь, хьайн ницкъ ма-ббу, хьо иштта мел ву, хьо бусалба хир ву хьуна, хӀунда аьлча хьан чекхе бусалба хила езаш ю хьуна. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», хьо валланена ма лелахь хьо бусалба болуш бен. Аьлча, хӀай ийман диллина волу стаг, айхьа диллина долу ийман даиман ларделахь, и духуш долу хӀумаш Ӏад диталахь, и тишдеш долу хӀумаш Ӏад диталахь, и ийман охьадолуш долу хӀума Ӏад диталахь, хӀунда аьлча миччахь хенахь хьуна тӀе валар догӀур ду хьуна, и хьайна валар тӀедиъча, хьо цу валарна кийча хилалахь. Айхьа диллина долу ийман ларделахь, охьадуьллуш, хьаоьцуш, терго йоцуш ма леладелахь, даиман и ларделахь, догӀа долу хӀоъ санна, экаме хӀума ю хьуна ийман, тӀап олий дӀа а доьду, хьа а догӀу иза. Хаза нехан санна, цӀеххьана хьала а долий, охьа а долий. И даиман хьайн Ӏалашделахь. Уггар коьртаниг царах, уггар коьртаниг цу ийман лардарах, Делаца накъост вар ларваларх ду, Делаца керстанал дарх ларваларх ду, ширках, керстаналлах ларвалар ду. Уггар коьртаниг. КхидӀа долу даккхийчу къиноха, тӀаьхьа кегийчу къиноха ларвалар ду. Амма уггар коьртаниг ширках, керстаналлах ларвалар ду. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». ТӀаккха кхидӀа боху Дала: шу и Делан муьршах тасалолаш, аьлча Делан динах тасалолаш. ХӀай ийман диллина нах, шаьш ислам дин чу ма девллийта шу, шаьш чу девлла долу ислам дин дарий, цуьнах тасалолаш. «ولا تفرقوا», декъа ма лолаш, хӀай ийман диллина нах. ХӀокхахь Дала къийса ма лолаш сан боху, декъа ма лолаш боху. Амма векъавалле хьалха дуьххьара къовса ма лойта. Ши стаг векъа дӀасакъастале дуьххьара къовса ло и шиъ. ХӀара сан яй, и хьан яй, хьо меттахь харц вай, со меттахь бакъ вай, тӀаккха цаьршинна дов а долий, и шиъ векъало, тӀаккха и шиъ дӀасакъаста. Амма Дала шу къийса ма лолаш сан боху, шу декъа ма лолаш боху. ХӀунда? Ши стаг вовшах къовсавелча, хуьлуш дерг хӀун ду? Векъавалар ду. Цундела Дала сихха хуьлуш болу стом буй, и бу хьабуьйцуш. Масала, Ӏеша дитта дӀадухуш ву хьо боху Ӏеламчу наха. Масала, Ӏеша дуур ду вай олу ахь. Амма хӀинца кху шар тӀедогӀучу шарахь хир дац, хир бац Ӏаж. Цо буьйцург хин болу стом бу. Цо буьйцург ши-кхо шо даьлча, сунтаро цхьаьна, уггар дуккха а шарахь Ӏа сунтар ша дӀадийча стом ца луш. Кхуьу иза. Кхо шо даьлча диъолгӀачу шарахь дӀадолало сунтара стом бала. Амма ахь олу Ӏеша дуур ду вай, хӀинца айхьа сунтар дӀадохучу хенахь. Ахь хӀун дуьйцу? Хин болу стом бу ахь буьйцуш. Ӏеламчу наха боху меттахь, Дала и къовсабелча, хуьлуш болу стом бу кхузахь буьйцург. Аьлча гӀо стом бу иза. Иза бусалба нах бекъабалар. Цундела Дала боху: «واعتصموا بحبل الله». Шу АллахӀан муьршах тасалолаш, аьлча АллахӀан динах, АллахӀан динах, АллахӀан Къуръанах, суннатах, цу хӀуманах тасалолаш боху Дала, «ولا تفرقوا», декъа ма лолаш. Кхузахь дуьйцуш долу декъадалара, иштта Ӏеламчу нехан хуьлуш болу къовсамаш бац, масала, ламаза тӀехь, мархана тӀехь, иштта ду, вуьшта ду аьлла. И къовсам бац иза. Кхузахь буьйцуш болу къовсама бусалба нах шаьш цхьаъ хуьлу, цхьа жамаӀат хуьлуш долу, цхьа тоба хуьлуш долу хӀума дуй, и ца хуьлуьйтуш долу хӀуманах ларлолаш бохург ду иза. Муьлхха хӀума делахь, масала, шуна юкъа цхьа хӀума гӀоьртина-кх, цхьа къовсам хилла-кх шу, и Къуръанций, суннатций къастаделаш боху Дала. «واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا», аьлчи, шу цхьа къовсам хили-кх, Къуръан чу хьовсалаш, суннат чу хьовсалаш боху Дала. Цаьршинна чу хьовсий, шайн хӀукх дӀанисделаш, мел чӀогӀа даьлла долу дов, цу чу хьовсий дӀанисделаш, «ولا تفرقوا», хӀа, со бакъ ву, со бакъ ву, алий, ша, со, ас бохуш долу хӀума хьала а даккхий, дӀа ма гӀолаш боху Дала. ХӀунда аьлча, «فتفشل وتذهب ريحكم». Шу нагахь санна вовшийн къовсалой, «فتذهب ريحكم». Шу толам дӀагӀур бу шуна боху Дала. Шу толам дӀагӀур бу, шу тоьлар дац шу вовшах кхетталц. Цундела ламазан тӀехь-тӀехьа хила везаш ву ши ког тӀе а тоьхна, улле дӀахӀоьттина, шаьшшинна юкъахь меттиг а ца юьтуш, хӀунда аьлча векъавелла вац и шиъ эцу тӀехь. ХӀунда аьлча ламаз хаза нехан санна коьрта Ӏибадат ма дайца, ламаз кхочуш ца хилча, кхидолу Ӏибадаташ кхочуш хуьлуш доцуш. Цундела и ламаз тӀехь юкъахь шайна хилпало йоцуш, меттиг а ца юьтуш, кога тӀе ког тоьхна хила безаш бу уьш, эцу кепара муьлхха кхидолу хаттар, шуьшинна мел чӀогӀа дов даьлла хиларх. Асий, сой бохуш долу хӀума Ӏадда а дити, иза иблисера ду, иза шайтӀанера ду. Хьуна даим хаа деза, нагахь санна бусалба стегца хьан дов даьллехь, хьуна хаа деза, хьо цуьнах ца кхетар, и хьоьх ца кхетар, ахь цунна аьлла долу вон хӀума, цо хьуна аьлла долу вон хӀума, и шиъ а шайтӀано шуьшинга алийтина хилла. ШайтӀа дуй цигахь бехке. Цундела и хьайна аьлларг, я хьо аьлларг ма ве бехке. ШайтӀа де цигахь бехке. Шуьшинна гуш дацахь, цига шен пӀелгаш хьекхош Ӏаш шайтӀа ду шуьшинна дов далийта. Хьо оьгӀазвойтуш, цунна оьгӀазвойтуш. Амма «ва ла тафарракъу», шу декъа ма лойла боху Дала. Шайн дуьненан хӀума бахьанехь, асий-сой бахьанехь векъа ма ло. ХӀунда аьлча «ал-муслиму ахул муслим», бусалба стаг бусалба весийн ваша ву. Цо цунна зе дийр дац, зулам дийр дац, вон хӀумаш дуьйцур дац. И галваьллахь, цо нисвийр ву. Цо зулам деш делахь, цунна зулам деш делахь, цо и нисвийр ву. И векъалур вац. А, суна хьо цхьа дика стаг ву моьттира, хьо дика стаг ца хилла, хьо галваьлла стаг хилла, дӀавала аьлла. Цо дӀатоттур вац иза. Нагахь санна и галволуш велахь, цо муххале тӀе а озор ву, кхин а чӀогӀа къа хетар ду цунна цунах. Мегар дац, ваша, хӀара иштта хила деза, иштта хила ца деза, хьо меттахь галваьлла, хьажал, важал аьлла, хаза цо къамел дийр ду. Галваьлларг дӀатоттуш дац. Амма таӀзиран деш хуьлу, уьш дӀатоттуш дац. ХӀунда аьлча, масала, кхо асхьаб, Дела реза хуьлийла царна, уьш гӀазотан гал ца бахана бух бевллачу хенахь, царна таӀзир дина, амма Дала церан тоба тӀе а лаьцна, юха иштта тӀе а озийна. Доцца аьлча, тоба дина, дохковаьлларг тӀе а озош ву, амма вуьшта бусалба динехь стаг галваларх я хьан мел чӀогӀа дов даларх, шаьш шина юкъахь дерг бусалба динехь къастош ду. Вай хьалха ма-дийццара, цхьа асхьаб, Дела реза хуьлийла цунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и накъост ялсамане гӀур ву аьлла-кх. ТӀаккха и хӀунда воьду хаа ма деза царна. Хьажа и волчу вахана иза хӀунда воьду? Шачул Ӏамал цо чӀогӀа еш, дукха еш ца гина цунна. ТӀаккха ша оццул дукха Ӏийча и волчех кхаа дийнахь буьйсанна Ӏийна моьтту цунна. Ша ца хиъча, ахь хӀун до? Ша ца дийриг хьуна ялсамане яла аьлча. Цо хӀун аьлла? Ша цӀаьллиг ца цхьаьннилг цхьаьна буьйсанна дӀа ма ца вуьжу, массо а чу бусалба стаганна къинтӀера ваьлла бен. Суна гӀийбат динчун, суна новкъа даийтинчун, я сан хӀума лачкъийначун, башхо яц, муьлхха суна зе а, зулам дина волу хӀора бусалба стаганна, я АллахӀ, со къинтӀера ма ваьлла, геч ма дина. Суна цо и зе-зулам дар бахьана долуша, цунна эхартана Ӏазаб ма ло ахь. Со хьокъехь и ма хьийзаве ахь, ма хетталахь цунна олий, дӀавуьжуш хилла иза. Дала и бахьана долуш цунна гечдина. ХӀунда аьлча, «Ва ла тафарракъу», шу декъа ма ло, боху Дала. И декъадалар цуьнан стом муха, дуьхьал муха хуьлу? ХӀун дӀа дуьйу ахь? ХӀун дӀа муха ду? ХьагӀ ю. ХьагӀ хуьлу, хьуна ахь масала дов долуш шуьшинна. Цо цхьаъ олу, хьуна важа олу, шуьшиъ къинтӀера ца волу вовшийн. ТӀаккха хӀун дӀадийна? ТӀаккха эца иблисо кхана а лама и хӀун доккха хуьлу, чу хир яц, и доккха хуьлу, доккха хуьлу, тӀаьхьара йоккха хьагӀ хуьлий, цо хьо ве я ахь и ве. И долуш гена долий. И хилла хӀумаш ду, хуьлуш хӀумаш ду, уьш бусалбачу нахана юкъахь. Цундела, «Ва ла тафарракъу», шу декъа ма лойла боху. Муьлхха хьагӀ хилча, цабезам хилча, новкъа даийтча, цундела ма ду и хьадисехь, бусалба стаганна хьанал ма дац, бусалба стегца кхаа дийнал бусал совнаха ӀийгӀина Ӏа, вист ца хуьлуш Ӏа. Цаьршиннах уггар диканиг мила ву? Дуьххьара салам делла дӀаволавелларг ву. Цунна аьлча, «Ва ла тафарракъу», хӀокху Дала тӀедуьллуш дуй? Хьанал дац шу, декъа ма лойла боху Дала. Дала хьанал де, хьарам деш ду вайна вовшийн декъадалар. Дала хьарам дина ду и. Къаьркъа санна, хьакха санна, зина санна Дала хьарам дина ду декъадалар. И векъаваларо пачхьалкх йохайо. Бусалба нах бекъабаларо пачхьалкх йохайо, бусалба нах бекъабаларо пачхьалкх вовшах ца тухуьйту. И ша болу бехк церан уьш бекъабалар ду. Вовшах кхетаро пачхьалкх хуьлуьйту, церан дахар дика а хуьлуьйту. Уьш ша бекъабаларо пачхьалкх церан йохайо, церан дахар вон хуьлу. Цундела боху и Дала чӀогӀа: «Ва ла тафарракъу», шу шаьш къовсаделча, декъа ма лойла шу. Шаьш къовсаделча, шайн цхьа барт бойла аша. Шаьш къовсаделча, харц верг, бакъ верг къаста а вина, бихьаблиллахӀи, Делан динца, Делан жайнанца къаста а дина, дӀадерзадойла аша. Декъа а делла, дӀаса ма гӀойла шу, вовше хӀума аьлла, хьо эццахь, со хӀоккхахь, со бакъ ву, хӀа, ас хьоьла ца ду аьлла. ТӀаккха боху Дала: «Вазкуру ниӀматаллахӀи Ӏалайкум». Дагадаийта АллахӀан ниӀмат шайна. ХӀо меттахь дуьйцуш дерг цхьа ниӀмат ду. И муьлха ниӀмат ду? Ша хьуна ислам дин довзийтина боху Дала. «Вазкуру ниӀматаллахӀи Ӏалайкум». АллахӀан ниӀмат дагадаийта шайна, шайн хилла долу. ХӀокху Авси Хазражний дуьйцуш ду Дала, амма царна дийцина Ӏаш дац цара. Уьш хьалха вовшийн тӀемаш беш ма хиллийца? Хьалха вовшийн тӀемаш беш, вовшийн цӀий Ӏенош, вовшийн бойуш хилла бу уьш, Мединатехь хилла долу и ши тайпа. Амма Ислам дине баьхкина, ийман девзина, вежарий хилла уьш. Хьалха шаьш вовше йина йолу чевнаш, вовше байъина болу нах, вовше дина долу зе, зулам, и шадерриге а дӀадаьлла церан, дицдина цара иза, ца хилча санна. Цундела Дала боху: «واذكروا نعمة الله عليكم». Дагадайта АллахӀан ниӀмат шайна. Амма АллахӀан ниӀматаш уьш дукха ду. Шадерг хьо хьайна уьш дагадахкийтина, царах баркалла аьлла, муххале хьо вер вац. ХӀунда аьлча: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Хьо АллахӀан цхьа ниӀмат дагардан охьахиъча а, хьоьга и дагарлур дац. Хуьлийла и бӀаьрса, я лерса, я ког, куьг. Башхо яц, муьлхха хьуна тӀера хӀума, я ахь бина болу хин цхьа къурд. Башхо яц, муьлхха АллахӀан ниӀмат хьо дагардан волавелча, хьоьга и дагарлур дац, цуьнан хастам хьо бина а вер вац. «واذكروا نعمة الله عليكم». Дагадайта АллахӀан ниӀмат шайна делла долу Цо. ХӀун ниӀмат ду и? الدين, дин ду и, الإيمان, ийман ду Цо шуна делла долу. Шу нийса некъа тӀе даьхна Цо. ХӀунда аьлча дукха болу нах галбевлла бу, амма Дала хьо бусалба хир ву, хьо нийса некъа тӀехь хир ву, хьуна ас со вовзуьйтур ву, аьлла, Дала хьуна Ша вовзийтина, Ша хьо Шен динехь нисвина, Дала Ша хьуна Шен дин довзийтина. Хьуна и хьалаца хьекъал делла, деша бӀаьрг белла, ладогӀа лерг делла, дийца мотт белла, схьалаца куьг делла, цуьнга тӀе ваха ког белла. «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий ма дара, боху Дала. Авс, Хазраж уьш мостагӀий бара, цхьа а шеко йоцуш, вовшийн бойуш, вовшийн цӀий Ӏенош, вовшийн луьйш, гӀийбаташ деш, зуламаш деш. Амма АллахӀа царна пайхамар ваийтина, صلى الله عليه وسلم, цара ийман диллина, «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Шу тӀаккха шен ниӀмат бахьана долуш вежарий хилира боху. Шен ниӀмат бахьана долуш шу вежарий хилира боху Дала. Цундела и шайн вежаралла ларде, «ولا تفرقوا», боху Дала. Декъа ма ло. Декъа ма ло. Шаьш диллина долу ийман, шайна делла долу ниӀмат цуьнан пусар де, боху Дала. «وإن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна, боху Дала, кхечанхьа, аша нагахь санна шена баркалла алахь, я АллахӀ, хастам бу хьуна ахь тхо нисдарна, хьайн дин довзийтарна, хьо вовзийтарна, хьо мила ву хаийтарна, хьайна Ӏибадат муха дан деза хаийтарна, ширк, керстаналла довзийтарна, хастам бу хьуна ахь алахь, «لأزيدنكم». Ша кхин тӀетухур ду боху хьуна, хьуна довзар, Ӏилма. «وقل رب زدني علما». ТӀаккха Ӏилма кхин ша тӀетухур ду боху Дала. Ахь ала боху, кхин тӀетоха суна Ӏилма. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا», шуна Ӏилмах цхьа кӀеззиг бен хӀума ца делла боху Дала. Амма ахь Дала хьайна делла долчу Ӏилмах, хьайна делла долу ниӀматах хастам бахь, ша кхин алсам боккхур бу боху Дала хьайн. Хьо эшамехь хир вац. Ахь Далла хастам мел бо, хьуна Дала стом хьало. «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Нухь-пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалам? Ша элира цаьрга: АллахӀера шайна гечдар деха. «إنه كان غفارا», и ву шуна дуккха а гечдар деш. ТӀаккха аша гечдар дехахь, аша хастам бахь хӀун хир ду? «يرسل من السماء عليكم مدرارا». ТӀаккха Дала шуна стигалара тӀаьхье хьалхе догӀа доуьйтур ду. ТӀаккха кхидӀа стоьмаш лур бу, доьзалш лур бу, боху Дала кхин Нухь сурат чохь дуьйцуш. Шадерриге хӀун ду, доцца аьлча, АллахӀан ниӀмат, «واذكروا نعمة الله عليكم», боху Дала хӀокху аятехь. Дагадаийта АллахӀан ниӀмат, Цо шуна делла долу. Хастам бе Цуьнах. Массо а ниӀматах хастам бе, тӀаккха Ша шуна тӀе а тур ду, боху. ТӀе а тур ду, алсам доккхур ду Ша шуна делларг. «فألف بين قلوبكم». Ша шу дегнаш вовшах туьйхира, шу дегнаш хьастира, шу дегнаш чу ийман диллина, шу дегнаш вежарий дира, боху Дала Ша. «وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها». Иштта шу дара, керстаналли чохь шаьш хиларх терра, шу дара жоьжахатин бердан йистехь. Бердан йистехь верг хӀун деш хуьлу? Чу вожа волуш хуьлу-кх, чу вожа кхерам болуш. Чу вожа волуш хуьлу, чу вожан кхерам болуш. Амма Дала хӀун боху? Шу жоьжахатин бердан йистехь дара, амма Ша хӀун дира, боху Дала? «فأنقذكم منها». Ша шу бердан йистера кӀелхьардехира, боху. Муха? Шуьга ийман диллийтина, шу бусалба хилийтина. Амма Ша шу бердан йистера чу эгачуьра кӀелхьардаьхна шуна. Шу юханехь бердан йисте ма гӀолаш, чу ма эгалаш, боху Дала. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Иштта АллахӀа шен аяташ шуна билгал ма доху, шу нийса некъа тӀехь хилийтархьама, шу нийса некъа тӀехь латтийтархьама, шу нийса дӀадахийтархьама, ялсамани чу дахийтархьама, жоьжахатах кӀелхьардовлийтархьама, жоьжахатан бердан йистехь ца хилийтархьама, ялсамани герга хилийтархьама, ша дуьйцуш ду шуна и, боху Дала. Доцца аьлча, хӀокху аято хӀун гойту? ХӀай ийман диллина болу нах, шайн ийман ларделаш, и духуш долу хӀума ма делаш. Шу миччахь хенахь дала там бу шуна, кхалха там бу шуна. Цундела даиман ийман ларделаш. ХӀа, хӀоккхул со хӀинца жима ву, я хӀинца и-м дийр дара, суьйранна дийр ду, я Ӏуьйранна дийр ду, я жима тӀаьхьо дийр дара бохуш, дӀа ма тетталаш и дика хӀума. Я вон хӀума дӀа ма тетталаш, цуьнах тоба ца деш. Вочу хӀуманах тоба делаш, дика хӀума делаш, миччахь хенахь тӀе валар да там бу шуна. Даиман шайн юкъа цхьа хӀума къовсаделча, шу дов даьлча, АллахӀан муьршах тасалолаш, АллахӀан динах тасалолаш, шайн юкъа доьлла долу хӀума АллахӀан динах къастаделаш, декъа ма лолаш, боху Дала. Дагдаийталаш АллахӀан ниӀмат шайна тӀедеана долу. Шу керста дара шуна, шуна бусалба дин я ца довзара шуна, амма шуна ша шен ниӀмат делла шуна, шуна шен бусалба дин довзар бахьана долуш, Къуръан довзийтар бахьана долуш, пайхамар вовзийтар бахьана долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу жоьжахатан бердан йистехь дара шуна, чу эгадохкуш, амма ша шу кӀелхьардаьхна шуна. Ша иштта шен аяташ билгал доху шуна, церан терго елаш, церан ойла елаш, боху Дала. من عاش على شيء مات عليه، ومن مات على شيء بعث عليه، فعياذا بالله من خلاف ذلك. Боху Ибн Касир тафсирехь. Мила валахь цхьа стаг, ша цхьана хӀуманна тӀехь ваьхнехь, эцу хӀуманна тӀехь и кхелха. Ша кхелхина волу хӀуманна тӀехь и стаг эхарт дийнахь гӀатта во. АллахӀ Дала лардойла вай шена Ӏеса хилар тӀехь далар, хӀунда аьлча цу тӀехь хьо гӀоттур ву. Зина деш волу стаг, хӀумаш лечкъош волу стаг, нахана зулам деш волу стаг, ширк деш волу стаг, керстанал деш волу стаг, эцунна тӀехь лийр ву. Эхарт дийнахь цу тӀехь и гӀаттор ву, эцу шен боьхачу Ӏамал тӀехь. И бахьана долуш и жоьжахате гӀур ву. Амма ван ма-веззара АллахӀ цхьаъ веш волу стаг, ламаз, марха деш волу, бусалба нахана дика деш волу, бусалба нахаца кӀеда волу, керста нахаца шога волуш волу стаг, иза эцу тӀехь иштта хилар ву, цу тӀехь и гӀаттор а ву, иза ялсамане гӀур ву. ولو أن قطرا من الزقوم قطرت لأمرت على أهل الأرض عيشتهم. Заккъум бохуш тӀом бу жоьжахатан чохь. И дитт ду, и дитт хьаладолуш ду иза. Иза шайтӀан коьртеш санна бу цу тӀе болуш болу стом. И стом а цуьнан кӀолла цхьа жиммал дуьнен чу кхоьссича, и дуьне шадерриге кӀолан дан хӀума доцуш хир дара боху. Ягош ша йолу хӀума. Дукха чӀогӀа кӀо йолуш, цу жоьжахати чохь болу и заккъум тӀом барий, жоьжахати чохь болчара буъун болуш болу. Цуьнах цхьа жиммал, цхьа деццал, цхьа жиммалла дуьнен чу кхоьссича, хӀара ша долу дуьне кӀо хир дара боху, цхьаллиг цхьа хӀума кхалла йиш йоцуш. Кхаьлча, хьан дегӀ дагош. ТӀаккха муха хьал хир ду цу жоьжахати чохь и стом буучун? Оццул чӀогӀа ирча хӀума ду иза. من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر. Мила валахь, ша жоьжахатех эхарт дийнахь кӀелхьарваккха а лууш, ялсамани чу вахийта а лууш Дала ша, цо шен дахар хуьлуьйтийла АллахӀах а, эхартах а тешаш. Аьлчи АллахӀах тешаш хуьлийла цуьнан дахар, аьлчи цо де бохург деш, ма де бохург дуьтуш, эхартах тешаш хуьлийла цуьнан дахар, аьлчи эхартан кечам беш. لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шух цхьаллиг цхьаъ ма лейла, шен ойла дика йолуш бен АллахӀаца, Делаца. Аьлчи АллахӀах тешаш хила веза иза, цо де бохург деш хила веза, шен ницкъ ма-ббу. Ма де бохург дуьтуш хила веза, шен ницкъ ма-ббу. АллахӀах сатуьйсуш хила веза иза, цо шена гечдийр ду, ялсамане лур ю, жоьжахатех кӀелхьара а воккхур ву аьлла. Иштта и дог йовхо и мел хуьлу, иштта и дег йовхо цуьнан мел хуьлу, цуьнан дег йовхо эрна хир яц. Дала шех тийсина долу са эхарт дийнахь цунна хьалур ду аьлчи, Дала хьайх къинхетам бина, хьо ялсамане гӀур ву аьлла, вогӀуьйтур ву аьлла, хьо хьан дог хиллехь, Дала хьоьх къинхетам бийр бу, хьо ялсамане вогӀуьйтур ву. Амма ахь цуьнца накъост ван ца веза, ширк дан ца деза, керстанал дан ца деза. «أنا عند ظن عبدي بي», боху Дала кхечанхьа. Ша ва ма ву шен лайна хетар тӀехь. Аьлчи, нагахь санна шен лайнана хетахь, ша цуьнах къинхетам бийр бу. Ша кӀелхьарваккхур ву шен Дала, жоьжахате лур яц аьлла цунна хетахьа, Дала ша и жоьжахатех кӀелхьарваккхур ву, цунна дика а дийр ду, иза ялсамане вогӀуьйтур ву. Амма ша шех къинхетам бийр бац аьлла цунна хетахь, тӀаккха цунна хетарг хир ду. Цундела АллахӀах дика ойла хила еза, амма цу АллахӀа бохург лардеш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.